Dan jangan lupa like, share, and subscribe Oci26 channel YouTube. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe Oci26. Jangan lupa dukung terus channel Oci26. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum bosku, berjumpa lagi di channel Oci26. Sekarang saya lagi di bengkel DSA. Di belakang saya ini ada bus Mutiara, HDD, dan SHD bosku. Tetap dukung channel Oci26 dengan cara ketik like, komen, subscribe, dan share. Yuk bosku. Ini bus SHD 17 3 plus. Ini bus Mutiara HDD 3 plus bosku. Mutiara SHD 3 plus. Ini kursi ada dua baris bosku. Sampai belakang sekitar 13 sampai belakang sekitar 13 baris bosku. Ini kursinya empuk. Iya, saya coba duduk di sini. Ini kursinya saya coba duduk di sini. Ini tempat driver. Oh ya bus Mutiara ini menggunakan mesin Hino bosku. Mesin Hino yuk. Ini di sini ada subwoofer, ada remote, terus ini ada bat lampu, ada bel, ada buat suspensi, ada wiper, terus AC. Ini juga ada speedometer bosku. Ada di sini semua. Ini handrem. Ini ada mic buat pemandu wisata. Di sini ada untuk kaca spion, yang di bawah itu untuk melihat di bagian bumper bawah sisi kanan. Di atas itu buat sebelah kiri bus. Yang ini buat misal kendaraan atau apalah yang ada di sisi kanan buat menengok. Iya. Mana bosku spionnya bosku? Ya sama ya, di sisi kiri buat bumper kiri dan yang kanan buat sisi kanan bus. Di sini nyaman banget bosku. Ini stang setirnya. Pantas gak jadi driver bus bosku. Ya, bercanda bosku. Yuk. Yuk kita coba ke belakang bosku. Ya, yang ini ada tutup dashboard, yang ini lampu,
Yang ini lampu bosku. Kalau malam itu wah bagus banget, sangat nyaman bosku. Oke bosku, itu tadi sedikit video dari channel Oji26. Semoga bermanfaat buat bosku semuanya. Jangan lupa dukung channel Oji26 dengan cara ketik like, komen, subscribe, dan share. Salam sukses, tetap semangat, sehat terus, dan semoga rezekinya bosku makin lancar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.